Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Je suis Khaldine Nesrine, ex-étudiant de l'Institut de maintenance et sécurité industrielle. J'étais diplômée en 2021, alhamdoulilah. Mon encadreur c'est Mohamed Islam Guetarni et mon binôme c'est Kralwa Rima. Alors aujourd'hui, je vais présenter et parler intégralement sur notre thème de fin études de mémoire تاعنا. Le thème تاعنا c'est l'évaluation du risque professionnel selon deux méthodes, Job Safety Analysis JSA et CMOPS qui est Simultaneous Operation. Premièrement, on va parler de méthode Job Safety Analysis, JSA. Il y a parmi les méthodes d'analyse des risques, d'analyse quantitative, afin de déterminer le danger et donner des contrôles actuels et les des moyens de protection. Le contrôle actuel. باش خرجنا دي فيش وخدمنا بالجي اس اي استخدمنا لوجيسيال بي اش ا كيما راكم تشوفوا هنا بي اش ا لوجيسيال فريمون ساهل وتنجموا تتعلموه خفيف قلنا جي اس اي البوت نتاعها ايدونتيفيي لو دونجي كيما هنا عندنا لا تاش باغ اكزومبل لا راديوغرافي والكونترول اكطويل هذا هو لو بوت تاع جي اس ا GSA, احنا زدنا du colonne تاع risque avant la réduction et le risque après la réduction. Genre دخلنا GSA plus risk assessment. دخلنا ميكسيناهم وخرجنا بدي فيش comme cette fiche راهي مخدومة déjà. راح نشوفوا هنايا par exemple هنايا في السيتينغ تاع لوجيسيال فاست عندنا في الجنرال درنا سايز هي 5x5 الحجم تاع الماتريس اللي اختاريناها خيرناها 5x5 عمرنا لا غرافيتي لا بروبابيليتي لو نيفو دو ريسك لا غرافيتي هنا عندنا من المينور حتى الماجور ولا probabilité عندنا من improbable حتى le très probable. Le niveau de risque عندنا soit moyen soit راه faible soit niveau haut. La référence اللي دينا هنايا هو هذه لا ماتريس اللي ديناها comme référence وعمرنا بها نتاعنا لوجيسيال PHA. نروحو نشوفو باغ اكزومبل نديرو وحده مع بعض باش نشوفو هنا لو بوت لو نيفو دو ريسك نتاعنا سولون لا غرافيتي اي لا بروبابيليتي. هنا عندنا لا راديوغرافي درنا ريسك لا راديوغرافي راح نشوفو باغ اكزومبل هنايا نخيرو لا غرافيتي هنايا راديوغرافي سي اوتوماتيكمون تكون في الماجور 5 la probabilité نشوفوا هنايا فاش راح تكون باغ اكزومبل ماشي improbable ماشي éloigné باسكو لا راديوغرافي فريمون دانجور نديروها possible alors c'est automatiquement le niveau de risque راه في الاوت ملي تقدروا تشوفوا هنا غادي تخرج لكم le niveau haut. Après le contrôle actuel راح نشوفوا لا غرافيتي باغ اكزومبل نديروها في النيفو ماشي فابل باسكو ما غاديش لا راديوغرافي تقعد لنا كاين ريسك فيها مالغري لو كونترول اكطويل ينقص لنا النيفو دو ريسك راح تشوفوا مي ما غاديش يكون عندنا لا غرافيتي ما توليش فابل نديرو باغ اكزومبل موين ولا probabilité نديروها possible تقعد قادره تصرا. Alors le niveau de risque راه la zone moyen quand même نقص. هنايا بالك يكون كاين منكم اللي عنده كيسيون يقول لك كيفاش عرفتوها 5 ولا سي ولا في اي نيفو. هنايا سوا تسقسوا دي بيرسون فريمون كومبيتون في النيفو دو ريسك اكسيتيرا سوا ديروا دي ريشيرش في جوجل ولا دي ريشيرش جينيرال كاين دي فيش بالك تتلاقوا دي فيش اللي مخدومين ديجا ولا او موا اون ايدي عليهم سوا غينيون كيما حنا درنا مع لونكادرور وتقيموا وتشوفوا لو ريسك نيفو نتاعه. Alors maintenant راح نشوفوا un exemple
جينا معانا. باغ اكزومبل راح نشوفوا لا تاش تاع لو ترافاي اون اوتور سور ان échafaudage موبيل. لو دونجي اللي قادرين يصراو عندنا شو دوتور شو دوبجي effondrement, la phobie, et etc. Les conséquences عندنا من malade professionnel, blessure, حتى l'accident mortel bien sûr. Concernant le risque avant la réduction, عندنا في niveau haute parce que c'est bien sûr عندنا travail en hauteur. Le contrôle actuel تاعنا par exemple, on doit vérifier l'échafaudage تاعنا اللي يكون l'échafaudage ne sera jamais en position d'équilibre, l'accès et sortie sécurisé et etc. Alors le risque avant après pardon la réduction شفنا بلي يولي في la zone في le niveau de risque faible اللي هو la zone vert. Alors tout de suite on va aller à la deuxième méthode, c'est SIMOPS, qui est Simultaneous Operation. Alors, les opérations simultanées sont deux ou plusieurs activités se déroulant en même temps sur la même site ou à proximité l'une à l'autre. Alors, à des simultaneous operations, معناتها من يكون عندنا deux travaux يصروا في نفس الوقت ومع بعض وفي نفس السيت، يكون عندنا زوج ولا plus زوج ولا ثلاثة ولا des opérations يصراو مع بعض وفي نفس الوقت نقول لهم simultaneous operation على حسب الاسم نتاعها. الوغ هنا واش درنا؟ خيرنا 17 تاش ا ريسك اللي شفنا قادرين يصراو في الكومبلكس اللي درنا فيه الستاج تاعنا اللي هو كومبلكس توسيالي، وكريينا اون ماتريس وخرجنا بهذه لا ماتريس اللي شفنا فيها باللي كاين دي طرافو سي امبوسيبل يصراو مع بعضهم، في حالة كاين دي طرافو واحد اخرين قادرين يصراو bien sûr après des réunions et des études et etc. alors كما راكم تشوفوا خرجنا بهاد لا ماتريس اللي خرجنا بها 17 تاش فوا 17 تاش. Alors, كما راكم تشوفوا tous les intersections les بيناتهم les travaux les بيناتهم الغوش c'est-à-dire c'est impossible يصراو with simultanément كما نقولوا impossible تصرا la simultanée بيناتهم la simultanéité بيناتهم c'est interdit malgré نديروا لهم les contrôles actuels etc. mais c'est dangereux. Par exemple travail froid مع travail à chaud c'est vraiment impossible يصراو مع بعضهم بعض، واحد يجي يسودي مع واحد ينيتواي vraiment c'est dangereux. Alors tous l'intersection la simultanéité تاع دو travail اللي بيناتهم الفير c'est-à-dire قادرين يصراو عادي بلا aucun danger ولا par exemple travail chaud à travail à chaud c'est possible bien sûr. Alors نروحوا la zone jaune c'est-à-dire هذه كاين نجمو نديرو la simultanéité mais avec des contrôles actuels vraiment stricts. قلنا vraiment نوقفوا على les contrôles actuels باش نديرو la simultanéité. هذه لا ماتريس سيموفس فاش تساعدنا بزاف لي زاري دو طرافاي والما باغ اكزومبل في نيتواياج ولا المانتونونس كيما قلت لكم غادي تسيبوا عادي واحد ينقي في ماشينه وميم طون واحد يسودي فيها. الوغ فريمون سي امبوسيبل. الوغ هذه هذه لا ماتريس تاعنا قادره دير لنا une permis هي comme une permis de travail اللي نجمو ننظمو بها le travail تاعنا العمل تاعنا. Alors aussi pardon في la méthode de CMOPS خرجنا بدي فيش اللي يدرسونا la simultanéité entre les deux travaux ونشوفوا bien le risque فاش راه النيفو نتاعه etc. مي هنا عندنا دي فيش تاع la simultanéité نتاع deux travaux. par exemple هنا عندنا travail à chaud zone 2 وهنا عندنا لا راديوغرافي. لا زون 2 سي ان زون اتكس، على بالكم بلي زون اتكس كاين زون 0 1 اي 2. الوغ كيفاش خدمنا هادو لي فيش باش تشوفوا ا بو بري. الوغ هنا عندنا اون ماتريز كبيره
بون حنا درنا جوست 17 على 17. الوغ غير باش نوريكم ابوبخي. الوغ ملي تدخلوا في الانترسيكسيون تاعهم كريينا دي فيش اللي يبينوا لنا كيما نقولوا الدراسه نتاعهم لو نيفو دو ريسك وين راه لي كونترول اكطويل اكسيتيرا. راح نورلو هنا باش نفهمو بيان. الوغ هادو لي فيش باغ اكزومبل عندنا لو دونجي اللي قادر يصراو في لا سيمultanéité اللي بين هادو دو طرافو. عندنا باغ اكزومبل قادر تصرانا انسوندي اي اكسبلوزيون. Les causes, parmi les causes, par exemple, présence de substances inflammables lors des travaux à chaud. Parmi les conséquences, درسناهم على 4 paramètres nécessaires: les personnes, les biens, l'environnement et la réputation. Réputation, pardon. Quand tu vois les personnes, في la description عندنا plusieurs mots vraiment dangereux. عندنا في l'évaluation تاعنا كما راكم تشوفوا هنا la P يعني population راهي في la zone rouge, راها في niveau haut, c'est-à-dire vraiment dangereux. Alors هنا عندنا في la protection et les contrôles par exemple. Suivez les procédures de travail à chaud et les procédures de radiographie. Avant la commence des activités, assurez que l'environnement est exempt de gaz. On utilise la détecteur de gaz, etc. Alors عندنا بزاف les moyens de protection. Alors aussi راح نشوفوا les barrières. Les barrières en général هما les systèmes permis de travail, les instructions de travail. Remarque اللي هي comme une conclusion. مثالي يقول لك par exemple في هاد في la radiographie le remarque نتاعها شي يقول لك les deux travaux ne peuvent être menés simultanément, c'est-à-dire interdits malgré نديرو les contrôles etc. حنا نديروهم comme des spécialistes de sécurité etc. mais باش نخلو هذوك les deux travaux مع بعضهم يصراو c'est interdit. Par exemple كون نشوفوا هنايا في la zone moyen conclusion شاي تقول لنا une évaluation spécifique des risques doit être réalisée pour identifier la possibilité de ces mobs. يعني هنايا لقنا نديرو les contrôles actuels les راح نشوفوهم هادو les deux travaux, mais il faut يكون عندنا contrôle actuel vraiment strict واللي نوقفوا معاهم parce que هنا la population راها في la zone moyen quand même. راهي في la zone moyen, le niveau de risque moyen. Alors هذا هو le travail نتاعنا en général بالاختصار المفيد. Alors خرجنا des points positifs. هادو les deux méthodes utiles ملاح. même logiciel PHA ماشي صعيب بزاف ينجم اي واحد يتعلمه etc.